Вечкемадонть алкукс улить ламо стихем, но течи минь сынек велев, и монь койсэ седе виде кармавлинь, бути монь карматан ловномо стихотвореният или тосо лия произведеният веледе, потому что велень эрицятнень икеле эряви кортамс веле. Аволь ансяк вечкемадо эряви кортамс, минек мелявкстнэде кодат таштавсть ламо шкаст, мельце шкастонть. Минь геройтнень сайтяно вот тынк ютксто, вот те, теяк вот тихий стихотворение лемезэ Федулатия, паряк тынкак Паракина сестэ улить Федулатия, те условно чарькодеви, аволь конкретно кибети Федулатия. Монь вот мельс сон пек тукшны. Федулатия. Шержей сакал, Федулатя, эрясь-аштесь апак фатя, кадовсь атя варяв зепе, яки азгонди свал кепе. Вешни сускомне чаркине, чокшне мадема таркине. Весе тензэ седей марить, лиясто лезкс мельга пшкалить, кинень лазно пенгинеть, кинень чувнома модыне, кой-кинень тикше ледема, кинень тошначинь панема. Федул атя, варяв зепе, айсекшни вачо пеке, ярсавксозо паморькс кине, нармушканть сонзэ рунгинесь. Мезеяк лангс а пеняци, текень соды, весень ладси. Косо эри Федул атя? Арсян содыть весе, фатясть. Россиянь тёжат велесэ седить раздевти сельведсэ.